Abangke kechedam thulo do-an, mane hem pen bonai ponji masi tengji thudet, mane pu-an pensi bonai pon thurong non pensi. Tame hem abangke tebok helang eh, hola, hola, hola abang. Oh, hola abang hele yo. Nelitum hem abangke. Si non jo. Charger tame chepon tanglo. Tumi ke pon, tumi ke ik, sitame non abang chepon tanglo yo. Mo by chance ik dena pu aphan. Rat pen ning kangsam pen kurupo aphan kachehodai mate chipi chipajirpon. Ladak abangke photo pen chotlo. Rongjinong maiphu barim alangli Busing Tokbi alangli sitame kurupo aphan chehodai pon mate chipi chipajirpon thu iklo. Lake methang jongjung pen. Lapen mei sitame kechengpon thupo. Mei chengponpe aphrang kuru amilur sitame kurupo aphan papaklarponlo. Lapen tangdet pen aphi lo putangte meiphu aphan mir ale kesang arjupon ikpo. Lapen tangdetsi mei sitame chengpon ikphitpo. Lokhimon Karcho. Laso along ilitum dhorom amei along ilitum mei kepachariponji aphan ilitum mei Hemphu ke kenangsot, lasi mei Hemphu mei pachariponji aphan ilitum ameiphu Hemsing Teron aphansi arpi pupulung. Mate adim sitame pachingipon thu iklo. Meiphu aphan mir ale kesang arjudet pen aphi rat aphan aluhi aphan pachiniponsi maplai pak pen aluhi aphan arjupon iklo. Bang hangchek aling pira kadu. Kami dak imithang mo aphi aphan kimi bunsen aphan pulo tangte lap pinang suang bong ta. Chethan pon bonang pot ki bidi do-an kami la tangka palong aphan abangke bari pon bonang po. Mut abangke kesuni dang abang tanglaplo. Nanglitum vangsi. Aleng nangpadosi nanglitum. Amen nanghangsi nanglitum muthangsi tibuk. Tibuk nang chipaphuk dun nangji. Tibuk thengsi nanglitum poisa isapo. Laso tun kedang tun hai le yo. Nanglitum prize piponji. Lokhimon adovan Langchari ahin pen prize distribution doji. An kecholo, an kechopo pulo. Ke hodai aphan chisik ding danglo. Latum abangke keron ke bagi atum abang lo. Pen. Ako aluhi atum aphan nangpaklang pon. Ajahak ke aluhi dolo lapen dak Rongjinong committee atum tame dak si dolaplo. Lake kopilo? Hipi. Lone mate kosonne de, adung pari thu nang mo pen hadak humri hem thu-etlo. Mane dak ke jagat lo, mane la ketun kedang adung. Sonja de. Chomesen ma? Welcome do. Chomepik. Kopi pi a? Hipi. Anke? Anke papor. Anke? Anke yo. Paneer. Ha. Anke lake kimu beans. Ha. And dalia jhol. Anke? Anke pokora. Anke an kedo lang bo? An kom chalo. Kani cholo pong papa, mahang, mahang. Jo beri jo. Hop, puda kita ngong. Yo, lai korjang de re. Pipi han lo? Paneer han do. Ke bok bok bini han do. Han do, men chini ne han do. Paneer han best. Sobse best lo. Lake, yo, lengsar pulo. Risomar pen akethe lo langlo. Cheng ithip, kethan mang. Laso ano, a-om sot phan light video de. Kali mane video upload de. Ancho bonai bang. Yo. Yo, bani, bani. Bani yo. Yo. Ave, chitu bin ko yo. Mala paneer ka. Yo dei, paneer han. Ana. Mo pen an chotangdet pen. Jo, korjang han pai paklang pon thulang ho. To pen lahelo an chotang nai he yo. Nana tangde lang, Risomar angbong pen. Anke lapu atum korjang atum an chotang nai nai lo yo. Langtha. Jo. Jo, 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 lata lo yo. Very yummy. Chomyong lo han. Ye han lo. Han hai tupi yo. Nangthan thek lo. Paneer han is the best. Paneer la le chome. Chome uma. Ingti dong ke chelo. Ingti dong ke che. Paneer han chome nai lo. Anke la salad bang best. Ingti dong de de. Ingti dong de de. Nanglitum la ponji pu mem na. Non abangke chotang-et pen. Kiri mi pilo la korjang. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Chinong, chinong abangke. Hello, hello. Doni lun. Jo. Lasi neta kedam thupo hem an. Jo. Non abangke hem, boha nam chepale thupo. Neli kam abangke kopina pensi kucheng thulipo.